Beshun Tobela, Molojana or Shakurita Bachaleme la Sepedi, Irinya Swai, Romeche, Sekes Swancho Saricantoro, Holocha SABC, Juduloka Auckland Park, Nargasharlaka Studio 10, Belekisha Wacharita. We also take this opportunity to announce that Comrade Advocate Busiswe Mkwewana will be the convener of Umkhonto weSizwe Party in the province of Mpumalanga. Mokgatlo wa MK o thwetse mo advocate Busiswe Mkhwebane le Willis Mqunu jalo ka barulaganyi ba di province tša ka Mpumalanga le KwaZulu-Natal. During that search, they did confess that there is an illegal chemical which they buy from a mall in Johannesburg. Batho ba bane ba golegilwe mabapi le mpholo wa ka dijong o bolaile go bana ba tshela kana le di go la Soweto go begwa di chemical le tsona di bakile go mahu ao. Beshum madume ka mo la ke wa rao ka Stanley Tlalo yela ka mo fetoledi wa polelo ya diatla go meretlo swarishana tsela ye mmogo go tla go le solela ka boripana ditaba ka leleme la Sepedi. Re thoma ka tša gore Mokgatlo wa MK o tsebisitše gore Advocate Busiswe Mkhwebane le Willis Mqunu bjalo ka barulaganyi ba di province ba mokgatlo ka provinceng ya Mpumalanga le ka KwaZulu-Natal bobedi bjo bongwegile ka mekgatlong ya bona ile go EFF le wa ANC seo se tšweletše nakong ya kopano ya babega ditaba ka Sandton le Hono. Mongwaledi kakaretšo wa mokgatlo Dr. Sfiso Maseko o re bobedi bjo bona le maitemogelo a boetapele. We also take this opportunity to announce that Comrade Advocate Busiswe Mkhwebane will be the convener of Umkhonto weSizwe Party in the province of Mpumalanga. Mongwaledi kakaretšo wa ANC Fikile Mbalula o re mopresidente wa Maloba Jacob Zuma o tla dula a rakwilwe ka mokgatlong le ge mokgatlo o le gare o rulaganya boipiletšo bja gagwe. Kgweding ya Phato komiti ya kgalemo ya mokgatlo e bone Zuma molato wa go tlontlola seriti sa mokgatlo wa ANC ka go hloma mokgatlo wa Umkhonto weSizwe le go ka go ketša bakgethi le gatong la mokgatlo wo. Mbalula o boletše se ka ntle ga kopano kgolo ya khuduthamaga ya ANC ka Boksburg. No, he is expelled. He has appealed exactly within the prescription of the Constitution. So we are not entertaining that. That matter is with the NTCA, is dealing with that matter with him. And so that is not an issue. Mongwaledi kakaretšo wa ANC o be a bolela a sametše mare mabapi le go rakwa ga mopresidente wa peleng wa mokgatlo. Eupša mokgatlo wa Umkhonto weSizwe o re Zuma o tla dira boipiletšo bja go rakwa ga gagwe go ANC yeo e beakantšwego ka la pele di batsela. Mbalula o re mokgatlo ga o šikinywe ke dipolelo tša moetapele wa DA John Steenhuisen kgahlanong le Russia. Steenhuisen yo gape e le go tona ya temo o re DA ga e le hloko Russia go ba Vladimir Putin bjalo ka mogwera wa Afrika Borwa. DA has got a clear policy as a party, and for them to implement their policies, they must win outright majority. Go sa le bjalo komiti phetiši ya ANC e tla bea šedi go phethagatša dipeelano tša komišene ya botshepegi bjalo ka tlhahlobo ya boemo bja mokgatlo. The National Executive Committee have decided at some point when we're having our 6-day meeting that we need to convene this important meeting to deal with two things. Deal with matters related to Integrity Commission, finalize cases that have been referred to the National Executive Committee by Integrity Commission that affect different comrades. Ge a bolela ka go rarolla mathata a makala a mokgatlo, ANC e šišintše gore baetapele ba maemo a godimo ba mekgatlo ya dipolitiki ba swanetše go emelwa go komiti yeo e eteletšwego pele ke motlatšapresidente Paul Mashatile go rarolla diphapano.
Bašomi ba go thwalwa ka kontraka ba barakilwego mmušong wa province ya Free State ba be ba ntšha meši ka dinko nakong ya ge ba epelaetša ka ntle ga dikantoro tša mmušo wa province tša OR Tambo Building ka Bloemfontein. Bašomi ba dikontraka ba COVID-19 ba kgoro ya maphelo le ba kantoro ya tonakgolo ba nyaka go bušetšwa mošomo morago ga go se mpšhafatšwe ga dikontraka tša bona. Boipiletšo bjo bo boetilwe pele ke mokgatlo wa EFF ka provinceng. Ba rata gape gore tonakgolo Makhwin Letsoa Mathai role moshomo. Go lwana ntwa gore mopremere wa Free State a itukolole moshomong wa gagwe. Bašomedi le maloko a mokgatlo wa EFF ba nyaka gore Letsoa Mathai a phumule sephetho sa gagwe sa go kaonafatša dikontraka tša bašomedi bao ba šomago e le borakontraka. Bašomi bao ba sa itumelago ba llela gore ba hwetše dikontraka tša bona gape. Today re re wena ra mo batla a tlo re face jwale ka ile mme Free State a tlamehile a emele bomme ba bang a re bontsha rona tsela e tsamaiwa jwang ke yena a koropang ka rona fatshe ke re tsatsing lena Makhwin ra o batla mo leng teng. So ka jeno lenana o tla ho di-contract tsa ona la fedisiwa mare ha ba hopole se re seditseng setšhaba rona batho ba contract tsa COVID. EFF e batla Letsoa Mathai a itukolole mošomong. Ba latofatša Letsoa Mathai le mogatša gagwe yo gape a šomago e le speakera ka mmasepaleng wa Mangaung ka bomenetša. Ka mona o be sa kgane le basebeletsi ba mafaphana kaofela e di-HOD wa reshafola jwale ha e le gore motho o tlotla a demoralize batho balo go bolela gore ga ona ka mokgwa mobu o ka tlang ka teng ka Free State ha tsebe ntho a etsang ha lokollo a iswela pele. Lefapha la tša maphelo la hlalošage le ile la thwala bašomedi ba dikontraka ba 1340 go ka tlaleletša le go thuša ka nakong ya go ata le go wa ga bolwetši bja COVID-19. Lefapha la hlalošage dikontraka tša COVID-19 di be di šišintšwe ke Lefapha la naga la tša maphelo go ka thuša go lwantšha go ata ga bolwetši bja COVID-19. Fela Lefapha la hlalošage le palelwa ke go tšwela pele go ka lefelela megolo ya bašomedi ba dikontraka tša COVID-19 ge ba lebeletše mokotlana wa bona wa ditšhelete wo o tekatekago. Ge le bašomedi ba dikontraka tšeo di sa oketšwago ba hlalošage ba tlo tšwela pele ka ditšhupetšo ka ntle ga dikantoro tša mopremere bekeng ye tlago. Ishmael Modiba, ditaba tša SABC, Bloemfontein. Molato kgatlhanong le monna yo a latofatšwago ka go kata le go bolaya ngwana wa mengwaga e tshela ka Orlando go la Soweto mo Gauteng o šutišeditšwe go ya letšatšing la pele kgweding yeo e tlago go dira kgopelo ya beila. Mogononelwa o golegilwe ka Laboraro bošego morago ga go lokollwa ga lengwalo la go mogolega go letetše gore a lebagane le melato ya polao le wa go kata. Go latofatša ge mogononelwa a katile le go bolaya ngwana yo ka mošupologo tiragalo yeo e dirile gore badudi ba befelwe le go feta moo ba bego ba nyaka le go etšeela molao matsogong. Re sa le amogela tona ya maphelo ngaka Aaron Motswaledi o re batho ba bane go bala mosadi le banna ba bararo ba swerwe malebana le melato ya mpholo wa ka dijong kana le di go la Soweto. Motswaledi o begile ge dikhemikale ba kere o begile ge chemical yeo e se go molaong e bonala ile sebaki sa ditiragalo tša mpholo wa ka dijong ba gonlela ba bangwe ba babedi ba lokollotšwe ka beila. We're not searching foreign nationals only, we're just searching whatever is a spaza shop. During that search, they did confess that there is an illegal chemical which they buy from a mall in Johannesburg. They did say so. And 27 officials visited that mall and they confiscated 1,456 grams of that chemical. And 4 people were arrested, 1 man and 3 women. They were arrested for that activity, but 2 of them, in terms of the laws of the country, were given bail of 2,000. The others are still in custody. And the confiscated chemical is in Johannesburg Central Prison. So I keep on saying chemical because I don't want the irresponsibility of naming something.
Re sa le go tšeo mošimane wa mengwaga e 13 o hlokofetše morago ga dipego tša gore a je mpholo dijo tšeo di na le go le mpholo tšeo a di rekilego lebenkeleng la selegae ka Kobe ka ntlenyana ga Thohoyandou provinseng ya Limpopo. Moleledi wa tonakgolo ya province ya Limpopo Chivali Moaba o re mmušo wa province o tshwenyegile ka ditiragalo tšeo. Tiragalo yeo e fapanego le ye. Bana ba palo ya go bonala ba amogetše bookelong morago ga go ja dijo ka sekolong sa primary sa Makhahlule ka ntlenyana ga Malamulele dibeke tše 2 tša go feta. Moaba o re go thwetšwe sehlopha tšhomo sa go nyakiša ditiragalo tšeo ka moka. Mabenkele a mmalwa a ka Soweto borwa bja Johannesburg a hlwele a phuruputšwa ke bahlankedi ba kgoro ya maphelo le ba bangwe ba balekudi ba tša maphelo ba 30 go tšwa kgorong ya maphelo le mmasepaleng wa Johannesburg ba rometšwe ka Soweto go la Johannesburg go tloga bekeng ya go feta. Go ba kere go tloga bekeng yeo seo ke ka morago ga gore Afrika Borwa e itemogele ditiragalo tšeo di hlotleletšego gore go bele go ba kere seo se ka morago ga gore Afrika Borwa e itemogele ditiragalo tša mpholo wa ka dijong tšeo di hlotšego go lwala ga batho ge e šita le mahu ka dikolong. Gauteng e begile ka ditiragalo tše 207 ya dipego tša mpholo wa ka dijong magareng ga February le Setemere ge e sa le ngwaga o thoma. Re lebelela taba ye le ditiragalo tše dingwe tša go amana le mpholo wa ka dijong go ralala le province. Ka provinseng ya Gauteng ka Soweto ditiragalo tše tša manyami di tlogetše badudi ba lebogale se ka ge ditiragalo tša mpholo wa ka dijong di tšwela pele go gakala le go ba setlwaedi metsesetoropong. Dikgotlhano le tšona di tšwela pele magareng ga badudi le beng ba benkele ba ba tšwantle go ralala le province. Go begilwe ditiragalo tše 4 ga e sa le go tloga kgweding ye. Mmušo tšere magato. We are collecting samples, taking some swabs to see whether there is evidence that links to the alleged poisoning that might have happened in this particular area. Kgoro ya maphelo e re tla lokolola dipeelo tša mahu a bana ba tshela bao ba tlhokagetše go kana ledi go se go ye kae. As soon as we get the results, Minister of Health, Dr. Aaron Mtswaledi, who is the leading ministry in this multidisciplinary team, will be able to make a pronouncement on the autopsy. Go sa le bjalo mokomišenare wa maphodisa province Lieutenant General Tommy Mtombeni o re dipeelo tša forensic di utollotše gore mpholo wo o šomišwago go bolaya dikhunkhwane o amega go mahu a naledi. We had the results from the forensic lab which clearly indicate that the cause of death is carbamate. Gauteng e sa lebagane le go phulega ga malwetši a wa fetelago ka dijo fao go beilwego melato ye 207 magareng ga dibokwane le lewedi. Going to conduct education, school health education, focusing on, alerting children about food management, what kind of food that they need to look out for that might be danger. Not only focusing in this area. Morekiši wa mmileng yo a rekišeditšego barutwana ba sekolo se se phahamego sa magagi a tšha o ntšhitše maikutlo a gagwe. Kwenzeke so kungolosibili kwabana abantwana. Ba rekile a tšha le go ija ka morago ga metsotso ba thoma go wela fase le go hlatša. Seboka seo se bopjago ke dikgoro tša mmušo tšeo di fapanego go ba net joints se re ditiragalo tše di hlola matšhošetši go naga gote le badudi. Maphodisa a nyakišiša go hwetšwa ga dipilisi ka gare ga phaketana ya dimonamonane tšeo di dilwego ke barutwana ba sekolo sa ka Mpumalanga pele ga ge ba tla thoma go lwala. Barutwana ba 24 ba ketimišeditšwe tliliniking ya ka Verina le bookelong bja kwa Mhlanka ka Labone morago ga go ja dimonamonane tšeo ba di rekilego lebenkeleng la selegae. Ka go le lengwe mong wa lebenkele leo barutwana ba sekolo sa primary sa Enzane ka Matsulu provinseng ya Mpumalanga ba rekilego dimonamonane go lona o re le yena o sa ke morago ga tiragalo yeo go yona barutwana ba amogetše go bookelong.
le lesomepedi ba kitimišeditše bookelong bja Rob Ferreira moo ba ilego ba okwa morago ba lokollwa. Barutwana ba be ba lla ka dihlabi kampeng le go hlatša diiri di se kae morago ga go ja direkarekane tšeo go tšwa lebenkeleng la selegae. Barutwana ba ile ba lokollwa bookelong le go tsenela dithuto efela batswadi ba sa tshwenyegile kudu ka taba yeo gomme ba ipiletša go mmušo go tsena seemo ka bogare. Lebenkele leo bana bao ba rekilego dijo go lona le tswaletšwe ga bjale gomme mong wa lona o sola batšweletši ba dijo tšeo moo a latofatšwago gore di tlile di senyegile efela motšweletši wa cheaper snack e lego Truda Food o phaetše ka thoko ditatofatšo tšeo. Kgoro ya thuto ka provinseng ya Mpumalanga e tshepišitše go fana ka ditirelo tša thobamatswalo go bana bao ba amilwego ke se. Tše dingwe ke tša gore ditsebi go tšwa University ya North West campuseng ya dithuto ya Mahikeng di re tiragalo ya ga bjalo ya go amana le mpholo wa ka dijong ke kgopotšo ye sehlogo ya bohlokwa bja mekgwa yeo e bolokegilego ya go sepediša dijo le luba leo le golelago godimo la go ganetša dibolaya twatši. Le ge ditiragalo tše dintši tša mpholo wa ka dijong le mahu di begilwe ka Gauteng, Limpopo le ka Kapa Leboa, ditsebi di bolela gore se e ka ba mathomo a bothata bjo bogolo ka baka la poloko e mpe ya dijo, go swara, go di lokiša, go tee le go šomišwa kudu ga dibolaya twatši ke balemi le batšweletši ba dijo. Go bolokiwa, go tshwarwa le go apewa ga dijo go lebeletswe thata go latela dipegelo tsa malwetsi a bakwang ke go ja dijo tse di nang le botlhole. Mme baitsanape ba re kgolo ya malwetsi le dintsho tse di bakilweng ke go ja dijo tse di nang le botlhole ga di makatse. Most of people were catering and so on. I think they didn't take into account the change of temperature and the increase in temperature, the late recent increase in temperature. So for me, it's something that is due to the fact that we do not respect the cold chain, especially for meat products, especially in chicken, because most of chicken are contaminated with salmonella. Kotsi ya ditwatsi tse di tswang mo dijong mo nageng e ne ya tlhagelela thata mo ditlhogong tse dikgang boditšhaba go latela go runya ga listeriosis ka 2017. Mme ditwatsi tsa mofuta ono di ka thibelwa go anama go fetelela fela ka go netefatsa fa dijo di nna di tsidifetse. Tiriso e feteletseng ya melemo ya go bolaya megare mo leruong le mo temong le yone e etegetsa kgolo le go fetoga ga ditwatsi tseno ebile e ka baka bothata jwa gore melemo ya go bolaya megare e se dire mo bathong. We need to start by reducing the use of antibiotics to ensure that we also reduce the risk. Whatever we see now is that we treat the normal treatment that they use in hospital for treatment of human does not respond anymore due to the fact that all these salmonellas, they adapt to all these antibiotics that we use. Batho ba ba itemogelang matshwao a akaretsa letshoromo, go feroga sebete, letshololo, ditlhabi tsa mo maleng le mo mmeleng ba rotloetswa go ya kwa mafelong a boitekanelo go bona kalafi. Sentle Inlihihi, SABC News, Mahikeng. Pešong bjalo ka mehla go potšišo ya rena ya letšatši re botšišitše ka taba yeo e gogile dišedi ya batho ra re na o nagana gore tharollo ya ditiragalo tšeo di kekelago pele tša mpholo wa ka dijong e ka ba efe kudu ka ge bana ba tšwela pele go ba tšwa sehlabelo. Letlakaleng la Facebook go no swana le Ana Masilo o swaetše ka gore tharollo ke e bonolo kudu ka ge go tsetše beng mabenkele ba tšwa ntle ka mononageng. Tharollo ke gore mmušo o ba bušetše magaeng a bo bona ka moka le ba go ba le mangwalo. Makgatlela Daniel yena o re makala a molao a swanela ke go tiiša letsogo tabeng ya go phuruphutša dikgwebo ka moka tša badudi ba dinaga di šele go netefatša gore barekiši ba tšona ba maemong a go išwa maleng goba dijo tšeo di maemong a go išwa maleng go sego bjalo re sa tlilo e thwala megono. Letlakaleng la X Michael Morobano o re anke dijo tšeo mabenkele a di rekišago di hlahlobje le gore di fetiwe ke nako gore mabenkele a mo molaong na.
Fiwa Maphutha ena o re ke dumela gore seo se ka rarollwa ke kgoro ya Mr. Ndabeni Abrams me ba sepala ga mmogo le magoši a naga ka bophara ge ba ka fiwa matla a go lekola le go tswalela dikgwebo tšeo di hwetšago di rekiša dijo goba di gweba ka dijo tšeo di sego molaong. Mongwaledi kakaretso wa ANC Fikile Mbalula o lebogišitše mokgatlo wa Frelimo wa ka Mozambique morago ga gore komišene ya dikgetho e tsebagatše mokgatlo woo bjalo ka o thupilego dikgetho le ge go le bjalo mokgatlo wa kganetšo ka nageng yeo o ganetšana le dipoelo tšeo. We support the outcome of the election in Mozambique. We send an observer mission. We congratulate Daniel Chapo, the leader of Frelimo Party, which is a ally of the African National Congress. 54% is not a child's play. They did very well. We note that those who have lost have made claims, but the Mozambican people will settle their own issues within the framework of the Mozambican constitution. So for us, we're there to observe, and we are happy about the outcome of the election. We believe the elections were free and fair as the ANC. And we congratulate the Mozambican people for a successful elections outcome. Bjala re boneng ka boripana gore mebaraka ya dixeretlo le eme bjang ge GSE e tswalela pejana e ring ya bohlano. Ranta e fokotše ge bapetšwa le ditšhelete tša dinaga tše dingwe tše kgolo. Tšhupiano ya theko ya dixere ka kakaretšo JSE e šomile gabotse lehono. Mebaraka ya dithoto o šomile gabotse lehono seo ka ge go letetše gore Israel e karabele go tlhaselo ya mesebe ya lefaufau ka naga ya Iran. Tša rena ditaba di felela mo gopolang gore ditaba tša rena di a hwetšagala go marangrang ka moka dikgokagano fa o le ka kgatago tema Facebook, X le nomoro ya rena ya WhatsApp. Ditaba tša Sesotho ba tla lefa tšona go sasa ka iri ya boleseswai go SABC 2 le go SABC lehae gape ya le go latela maemo a boso gabotse.